Автомашинӑпа куллен ҫула тухакансемшӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Паян Шупашкарти база тӑкӑрлӑкӗнче ҫӗнӗрен хытарса сарнӑ чаплӑ ҫула хута ячӗҫ. Икӗ-виҫӗ ҫул каялла база тӑкӑрлӑкӗнче ванса пӗтнӗ ҫул нумай водителе тарӑхтарнӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑпа кӗрсе тухма вара пушшех йывӑр пулнӑ. Кун пек пӳтсӗр ҫул ҫине машина ураписем те час-часах чӑтни пулкаланӑ. База тӑкӑрлӑкӗнчи ҫулӑн пӗр пайне кӑҫал ҫулла ҫӗнӗ асфальт сарнӑччӗ. Октябрь уйӑхӗнчен пуҫласа вара чукун ҫул урлӑ каҫмалли ҫул таранах тӗпрен юсанӑ. Ҫула веҫех сӳтсе ҫӗнӗрен пуҫтарса ҫӗнӗ материалсемпе песок, щебень, асфальт хурса ҫиелтен пысӑк машинсем колея ан туччӑр тесе вырӑсла каласан ҫӑма текен щебеночно-мастичный асфальтобетон хурса кунта. Кунта ӗҫсем каҫхи вӑхӑтра та пынӑ. Виҫӗ сменӑпа черетленсе ӗҫленӗ. Чӑваш Автодор ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне тӗплӗн туса пӗтернӗ. Ҫӗнӗ ҫул сарма хула бюджетӗнчен 22 миллион та 900 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Паянхи кун кунта 500 метр таран тротуар халӑха утса ҫӳремешкӗн туса панӑ, виҫӗ полоса ҫул-йӗр бордюрсемпе веҫех лартса тунӑ и ҫутӑ тумалли опорӑсем лартса ҫутӑ кӗртнӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, малтан база тӑкӑрлӑкӗнчи ҫула предпринимательсем хӑйсемех саплакаланӑ пулнӑ. Халӗ вара кунти ӗҫсене йӑлтах патшалӑх стандарчӗпе килӗшӳллӗн тунӑ. Малашне предпринимательсене те ҫӑмӑлрах пулӗ. Вӗсем аталанса каясса шанатпӑр, терӗ хула пуҫлӑхӗ. Ҫӗнӗ асфальт сарни, паллах, лайӑх. Унӑн пахалӑхӗ вара пӗрремӗш вырӑнта. Качество пулать. Мӗншӗн тесен подрядная организаци тӑватӑ ҫул кунта гаранти парать. И ҫав вӑхӑтра вӑл хӑйӗн укҫи-тенкипе ҫӗмӗрӗлсен юсаса тӑрать. Хӗрлӗ лента касса ҫула уҫнӑ хыҫҫӑн машинӑсене ҫӳреме ирӗк пачӗҫ. Водительсем руль умӗнче тулли кӑмӑлпа хыттӑн кӑшкӑртса хӑварчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.